egameni likaJesu wethu waseNazaretha uNkulunkulu wethu ilaya wala salata lamaya ilende telamaya rilata satalaya rilende telamaya lamaya wala salala la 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 ilende rala makosata ilende telayana ulaya Holanda kalaya releke salamanda mande kelianta lamahaya reke salata kalaya manana liana lahaya siamaka kulukulu wetu siamaka tolele mio siamaka ula sata Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Siabonga ngolongolo wethu. Siabonga Dololimi.